prêmio, um para um, meu criado. Segura aqui. Isso. Thank you.
utilizar como via fundamental. Do todo o domínio. E por ele, e por ele, Diventa la propria
Rusnat mati orang Jawa ke di sini dah. Kita naro Gabriel,
Sembilan terbentur apa yang antro sembilan pasti tinggal jum terakhir. Yes, I'm going to
Langsung kirim-kirim, harap banyak kandung. Thank you.
Kemudian pada September
என்னை மக்கள் சொல்லலாம் கேட்டுக்கிட்டே பலாஜிய உயர்ந்திருக்கோம் கொஞ்ச வாழ்க்கை தெரியும் சொல்லு Kunjung kita, berada di sini.
Firman. Ketika dia betul berikan dan kamu. Gabriel,
Perbuatan kalian yang
Brojen Montiano Teofil Wenjen. Baikom Alexander Victoria. Masuk di program. Saya ingin menunjuk bagaimana usaha dari Garcia Sugeni. Gracias.
Kita berkumpul pada
Como Ion. Dia bergantian. Aman Daniel. Bangun sama dia. Ini jumpa di sini. Которого мне осторожно. Видите,